Poi se non sbaglio Lissin mi ha chiamato Rick quindi dovrebbe conoscermi Oddio Ragazzi la nostra Lux gioca soltanto Timo Ho visto adesso io gli ho piccato support E' per quello che ci ha piccato un champ a caso in Toplin E' One Trick Pony Timo Lux Ah mannaggia E' a saperlo prima In effetti gli ho ne sta locato così non si aspettava Lissin parte dalla Toplin Pretty good Fucker Eh Non mi ha detto nulla O TP Timo Eh ragazzi Dai ho piccato un champ adatto Cioè alla fine tra Lux e Timo guarda non so chi sia più senza cervello Forse Lux è più facile Lux basta che prendi la Q e il resto viene da solo Ah io sono invisibile mentre che a me Ok perfetto Buono a sapersi L'hai vinto il Ginko Mundo? Sì sì l'ho vinto Ero secondo damage di tutta la partita Non mi sono fatto mezzo oggetto di danno Guarda Secondo voi quanto gli tolgo ragazzi? Ma non si vergogna Mi hai cancellato dal tuo account il nab o l'ora per te attivo di bloc Che fallo Che vedevo dire ragazzi Io aggiungo i sub adesso se no non c'era spazio per i sub Se fate il sub vi raggiungo Ops Scusa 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 Eh volevi farmi del danno vero Guarda guarda non può passare Don't troll please don't troll Quell'altra che fa là dietro Ah boh Ragazzi quando volete muovervi potete venire Guarda eh Guarda ma che fate Guarda guarda Lo sanno eh Via Ok ADC? Do stai? Dov'è ragazzi la di Carrie? Non lo vedo Ah è là Ok Pretty good Ma ha farmato Ah no Ah si ha farmato un Minon Chi gliel'ha dato quel Minon? Chi l'ha detto che poteva farmare quel Minon? Poi sto qua che frizza Ma in acqua e stelo che frizzano Ma come fanno? Oh mannaggia M'ha preso Aia Il Tunderlord mannaggia The God Voglio piazzare l'Ignite Ma non sarebbe neanche morta Quindi va bene così alla fine Ok Non ha l'Ignite Quella lì Tiriamo un altro punto Un altro punto Della Q Pinghiamo che questa non ha l'Ignite Oh The God ragazzi Attenzione Parte il Dive Parte il Dive No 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 Non esagerare Ma quanti danni fa Sto Teemo qua E vabbè Mo sarà un po' più difficile Perché c'ha lo scudo Ma non così tanto difficile Ah Hello Ma questo è frizza Ma anche bravo a giocare Sto Ezreal qua Cioè sa che devi frizzare Eh vedi E mo farà così Ma non lo farà sempre Nocturne Eh sì Arrivo Eh rip Tu ci abbandoni Eh sì Il veleno Il veleno No che culo Che culo ragazzi Che bucio De culo Vabbè Va bene Va bene Facciamo questo Le scarpe Così do ancora più fastidio Andiamo Ragazzi ma quanto è forte Teemo Sapporo Cioè parliamone Cioè parliamone Vedi Don't troll please Luke stop come va Eh prende il cazzo E beh È morta No non è ancora morta Dai almeno quello No Non dovevi fargli Quell'auto attack Te l'avrebbe parato E mo ci mori No Pantheon non ci crede Pantheon potrebbe Cisare Tirargli un'altra Q Che avrebbe Che avrebbe Crittato Perché aveva poca vita E l'avrebbe uccisa Meno male che non ha trastato Questo edge Ah ok Ok Vuole frizzare Frizziamo Va benissimo Se prendessi livello qua Oh grazie mille Guarda ma mi tira qualcosa Dove sei puttana No Ma tirami li al No ah non ce l'aveva Quando la cazzo L'ha usato Ah prima l'ha usato Vedete Zyra fa ancora più schifo Di Timo Come sempre Ancora più easy Un campione divertente Qualsiste ruolo All lane Timo Non vedi come mi sto divertendo Dai Piamocene Una control Attenzione è partito Va bene va bene Comunque qua non c'ho il suono Potrei anche metterlo Sinceramente Tanto non dà fastidio Ah Ah Sentite qua Che bello Tranquillo Difendo io la lane Non Come mi ha preso Eeeh volevi No eh No no Non mi killa Non mi killa No perché mi incazzavo Però basta una Q Non ha il mana Però Aspettiamo Edge Tanto non c'è fretta Ah Non vuoi farmi passare Ah Ho capito la tecnica Ah sta Zyra qua Se ci avessi soltanto il flash Sarebbe già morte Dopotimo Dopotimo come campione Cosa Vediamo se Sto Edge ci Ci darà qualche soddisfazione Io purtroppo devo pocare Minchia tra tutti gli ADC Proprio Sivir Zeb BS Champ Cosa Cosa vuol dire PS Io purtroppo Non posso pocarla Si Attenzione Via Ma cosa Esiste un Champ Più stupidi di Teemo Ecco Cioè non ho manco Manco preso E' quella la cosa Tac Niente Dobbiamo tornare back Ragazzi Che vedevo di Fa schifo eh Però sta situazione qua Non è inaccettabile Se no potrei prendere La Corrupting Per dare ancora più fastidio No Meglio prendere più Ability Power Meglio prendere Ability Power Ma è Ranked Sì ragazzi è Ranked Siamo in promo Per il Silver Sto 2-0 Se vinco questa Siamo Silver Se non la vinco Rimaniamo In promo Qua Non sia mai che Ci divino Sapete Non è che Teemo Faccia molto Sotto Torre Non è un Braum O non Trash No Ok non mi vede Non mi vede Tenete Più a desti danni Ah puttanone C'è l'issin Dovremmo pushare Lissin vuole il dive Ok no Non vuole più il dive Ci ha baitato Però cazzo Proprio Sivir Sivir rompe i coglioni Ragazzi Perché mi può bloccare Mi può bloccare la Q Brutta storia Un altro DC sarebbe stato meglio Potrei shottarla quella là Hai lato Forse ce la fa No 27 HP Ma che culo ci hanno questi Eh Hanno un culo che guardate Non si può vedere Davvero Uh Vai lissin Vai lissin No Arrivo Eh vabbè Non vedevano niente Porca puttana Non si vedeva nulla Non potevano seguirli sim Perché non sapevano dove fosse Oh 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 Have fun Bitch Have fun Eh niente Eh vabbè Ci hanno la control Non so se mi vede la control Se non ho invisibilità o no Vabbè nel dubbio Mo la leviamo però Ancora lì dentro Sivir Secondo me si Aspettiamo che Ez pushi Perché se lì dentro mi shotta Io non posso blindare Eh infatti Oh bitch Oh bitch Stai fottendo col timo sbagliato Hai capito Puttana di merda Dai che ci muore Oh Sì Mamma mia il blind Blindato al punto giusto ragazzi Mua proprio Oh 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 Eh volevi Sono mica così stupido a prendermi le storrettate Puttanella Ne ha impiazza qualche fungo Dai To Eh Saved my ass Eh I know I know I know Bitch Fate Sto sudando Lasciate stare Non so se farmi subito queste Se no che cazzo mi fa Ability power La leech Bane potrebbe essere No Ludens è meglio Vabbè facciamo che mi faccio questo Proprio cattivo Della serie che mo vi faccio il culo Ah Gragas è un campione divertente dopo team Ma Gragas è buono dai Camillo non lo so Gragas secondo me si è divertente Sopravvive Sopravvissuto ragazzi Perché tornate Oddio What the fuck Vabbè How I got aggro Eh You bitch You got aggro Vediamo se c'è qualche faccia di culo lì dentro C'è nessuno No Ok Impesibili Rick ricorda ferro Ah Oh What the fuck Tanto è che Non lo killa mai nella vita Quindi non capisco Cosa stiamo facendo in realtà Vabbè Buono Buono così Ah Così me lo stai dicendo Eh niente Eh no Eh no eh Oddio il danno Io l'ho fatto il danno Che lei mi ha fatto Contraspell tipo Purtroppo c'è il thunder Allora e quindi mi Put Ah c'è già la mano mune Grazie al cazzo La shottata mate Nice try Bravo lissin Così ti voglio Bello carico Boom Piazzo il fungo Tolgo il fiore Teemo botanico Ci sono mate Vai Vai Non è fatta Non vorrei che Un'altra Aspetta Va là Facciamo questo Poi gli facciamo il culo Ma c'è Ma c'è anche Lux Ma cosa Aspetta che prendo un po' di meloni Ok Ready bitch Ready cosa fa Lux Top Qualcuno ci vuole andare Mate No un livello solo sotto Oh Fatemi passare Ah ma erano in mid Pensavo fossero in bot Tic Zero a tre contro il ward Fammi vedere Ah Il modo per counter il team Ma è vero Vabbè Oh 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 bitch Oh bitch Oh bitch No Le piante The god Ragazzi The god Ok Pretty good Andiamocene via Leviamo il nostro culo da qui Ci facciamo questo E È lui È lui signore e signore La corrupting potion Per dar più fastidio Il liandri per aumentare il dps E il liandri potrebbe essere buono Allora Top C'ha la malmortius Giustamente Perché abbiamo Un bel po' di ap Poi I don't know Sinceramente Non so se Sa che mi farò anche quello Per fare più danno ap L'abissal Non lo so Vediamo Top C'è morte 1v1 Però Ha recuperato Grazie Lissin Tempo di piazzare la piantagione di funghi Scusate Ho già capito Come andranno a finire le cose Qua Tiriamo via Dasciaci Dasciaci Puttana di me Non ha lasciato Ok Good Ma poi C'è da dove uscite ragazzi Scusatemi Vabbè Non importa Va benissimo Va benissimo Oh Oh ragazzi Vedete Quando voi morite Per il vostro DC È worth Io speravo che avevo piazzato il fungo Ho flashato in là Ho detto Mo' mi dasha addosso Invece non ha dashato Ha fatto tutto il giro Ha montato il volante Ragazzi Vedete Ha montato il volante Il dente di Nashor Ma io voglio shottare con la Q Non mi interessa fare DPS Devo farmi La build on it è più forte Sinceramente Shotta quella puttana Lei Bravo Eh Ha capito come Tiriamogli un dub per lui Vediamo un po' se Hanno smesso di rompere i coglioni Con ste Con ste ward qua Ancora qua sta Vediamo Se mi sbuco un'aria all'improvviso di nuovo Speriamo di nuovo Ma perché Sembra vada di moda Vai venite pure Bitch Brava brava Togli i funghi I sharmad you lol 1.6 Sharmad Purtroppo devo stare attento Perché I Cosa 30 gold Eh no Io scappo Eh niente La torre ragazzi ci saluta Torre epica finita male Io non potevo far più di tanto Tanto il blind me l'avrebbe parato Quindi Zyra fa più danni di timo ragazzi Ma non importa Perché finché uccidono me Per morirci Tanto Io vado avanti di assist Ezra va avanti di kill E allora vanno avanti di morti Questo Ecco È l'importante Quel nocturne è babbo Perché se sapesse giocare il champ Avreste già il culo aperto Ma mi dimentico che siete in bronzo Chiedo troppo Eh Però considera che nocturne È un champ che va di autoattacchi Incontra il mio blind E ho pigliato il culo Come è successo prima Poi il fatto che ci muoia 1v1 Contro l'ad carry Perché ha handicappato lui Però prima Gli ho salvato l'ad Il culo l'adc Che non avete idea Fieri kafk Dani Se vuoi che si veda la faccia Devi fare il sub Non funge Se no Oh oh Occhio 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 Tanto mobbi i fughi Guarda Guarda Ma mi arrivo incazzato nero Forse è la shot Vediamo se ripassa da qua Secondo me ragazzi Ripassa da qua Tax for pinging Porca puttana Ti ho pigato 50 volte Ci mancava solo Che si facesse Oh What the fuck Intra che pushano bot Attenzione Guardate ragazzi Che bait supreme Che cazzo fa Impazzito Niente Volevo fare il bait Oh the god Ok ha fatto una kill Pretty good Zed la stitta Attenzione Cioè ragazzi Killano sempre me Ma non hanno capito Che non funziona Se continuano a killare me Comunque viva cane lupo Lol sono un hub Su twitch Fai la dub Eh però devo avere un motivo Per farla Altrimenti Cioè non ha senso È come spammare la master Quando si muore Poteva prenderla Torre bot Forse la prende lo stesso Però secondo me Sopravvive Ad affalto plena Ragazzi Che dite Sembra un'ottima idea Forse la torre va giù Attenzione Oppala Eh l'ho fatto poco danno Che lui c'ha magic resist Purtroppo Eh a quello gli dico poco Vai Lux Vai a fall supper Vai Comunque non per dire Ma Pant è un counter Apportivo Quindi non so Cosa avrebbe fatto Vai prendiamo il farm Da bravo support È sparito Non mi ha dato i soldi Quel minion lì Si è volatilizzato Tipo Fa vedere la brocca Dopo te la faccio vedere Ok Quasi Si comunque ragazzi La nostra Lux È One trick pony Timo E si vede Gliel'ho piccato E sta avendo un po' di problemi Ma un pelo Non tantissimi Se non fosse che fanno schifo al cazzo Vabbè dettagli Cos'era quel flash Madonna se avesse presa Facevo Ma perché Flashano tutti Cioè io ho flashato Ma è arrivato uno charlie In quel preciso istante In cui ho flashato Se rendete conto Ah Speravo che Niente Io ho fatto fidare il mio ADC Confido in lui Perché a quanto pare La fortuna non è della mia parte Comunque se questo qua Si faceva Come si chiama Il Ah no Forse ha bene il Guntlet Perché alla fine Pantone è un po' fidato Quanto sta? 3-1 Sao peggio Quando rifai Clash Royale Guarda Quando smette di essere un tumore Lo rifaccio Quindi non credo molto spesso Non penso a breve Ogni tanto ci gioco Sono TP in bronzo E non mi è mai venuto in mente Di cambiare Potrebbe aiutarli Ma guarda Anche cambiare gioco Potrebbe aiutarli Però non è che Gli lo devi andare a dire E Presto presto La scia Oh Cosa voglio fare questo Tieni Tieni Oh Dai Manco l'assist Madonna ragazzi Che avidi Che avidi Io non ho parole Non ho parole Prenderò un po' di farm Oh È arrivato il mio colpetto Aspettate Va là che Mi ha concentrato Entrarci qua Piazziamo Un funghetto qua Lissi In quale è la tattica Ci nascondiamo Boh Vediamo adesso Vediamo cosa fare Quell'aria lì La shottiamo Probabilmente Giusto che ha la zona Perché la brocca è nera È verde Stanto che viene cancellata Oh The god Lo dodgia così Vai Sciottala Bravo The god Vabbè Basta Mi viene il tumore Alle ascelle Wow How are you Oddio Cos'è lo spawn Botte Eh non trastavano Eh l'ultimo support Magari sarò morto Tanto ragazzi Ma Non so se notate Come sto Aiutando il team Adesso Zair si mi prende Con lo sdir Mi incula Mi fa Esplodere Letteralmente Che si fa Che si fa ragazzi Che si fa ragazzi Vabbè Lux Lux con cosa è stato Con cosa è stato preso Vabbè Cosa là si è lanciato su di me Perché Tanto Lux è inutile Fa schifo al cazzo Allora ci lanciano su di team Ok è utile Effettivamente ha funzionato Oh Attenzione Dai no Ma è entrato Nella ulti di Zaira Tragli le cu Shotala Shotta quella puttana Bravo Anche quelle Anche quelle C'è Sto Zaira Ragazzi Che fa dei danni Cazzo Combinato Cos'era Non so se farmi rely Ragazzi Subito No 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 Rabadon Cioè Please Bitch please Proprio A quello gli diciamo qualcosa Zero damage XD Death plant Oh la pianti Grazie To Good Non è che per caso C'è il signor Ah no ok Non è lì dentro Prendi Red Così c'è più DPS Lasciamola a chi serve Teoricamente No Ezra è molto buono Quindi Red Gli fa comodo È l'unico che ci può aiutare In sto game Perché gli altri Fanno schifo al cazzo Quindi Ci può aiutare Soltanto Ezreal Anche Zed Non fa schifo Però Lux è come non averla Lissin È utile Il giusto Io quando non muoio Faccio un casino Di danni Quando muoio Non serve un cazzo Prima che È un po' troppo facile Morire con Teemo Trust only Rick Ah è vero Che È il mio fan Yes Trust me Trust me Cosa fa? È pazzito Arrivo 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 a darti una mano Mate No Edz dove sei? Ma sono scappati Fate esplodere È ancora vi Ha zoniato forse Ecco perché Ottimo Pretty good Questo voglio sentire Ma quindi Non fa mentire Ma a quanto pare Sì Ho corretto la mia Remoscia Capendo che movimento Si fa con la lingua Eh Ma bene o male L'ho visto anch'io Dei video in cui Spiegano Teoricamente Come correggerla Però Non è così facile Cioè lo so Cioè il fatto che La lingua Vivere la punta della lingua Ma il fatto che Non so proprio se Ci sono vari tipi di lingue Ci sono alcune con tipo La punta un po' tagliata Forse è la mia In cui proprio non ce la fanno Forse no Però L'unico logopedista Che conosco Ha handicappato Luca Snitex No vabbè Mi ha detto che Forse è un po' Trappo tardi Tra correggere Larry Snitex Mi ha detto così E io che io devo dire Il suo lavoro Ci ho accaduto Ho detto che Gli l'ho chiesi Un anno e mezzo fa Ha detto 18 anni È un po' tardi Per correggerla Ah è piatti questo La frutta fa bene Oh Oh Da magis Aspetta Va là Iniziamo a tirare Un po' di merda No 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 Via Vai Ah Sei gi- Ah si Mi ha ucciso Cosa mi ha ucciso Ah Forse quello stati Ah no Con la Q Madonna Mi ho salvato Potrei comprare la redemption Cos'è Cos'è Snitex Logopedista Logopedista È quello che Corregge i difetti vocali Non so cos'altro Perché Cioè i terapisti Comunque non è che Sanno fare solo una cosa Vabbè Attenzione Ulti di Pantheon De Zonia Confusi Che è un po' cosa fa Arrivo Pichis Timo support Fa un casino di danni Bisognerebbe soltanto Giocarlo un po' meglio Pensate che lo gioca Perfino Banni Fufu Il support Dei Cloud9 È forte come support Dobbiene questo Visto È risultato utile Ci sarebbe il Baron No Vanno tutti back Che schifo il Baron Che schifo Questo ci volevano fare Vi piazzo un po' Di funghetti Destra e sinistra Fede che fai duo Nello Smurf Ma con quelli che conosco Cioè con The Game Clap Con la gente lì Non con la gente Della chat Sorry Fino a quel punto No Anche perché poi Magari gioco con qualcuno Che faccio schifo Trollando Preferisco di no Troppa responsabilità Quella la shotto Non è Magic Resist Mo' è tardi Mate Mo' è tardi Mi hanno baitato Un bait ci può stare Attenzione I danni Non so se avete notato Alla mia Q Quanto danno ha fatto Aspetta Devo seguirli Sono il support Vi seguo ragazzi Eh Zyra Era un bel fastidio Quindi sì Con fe Questo Baron è buono Teniamoci la Q Un po' rischiosa Sta call Però Eh vabbè E The God Attenzione The God Andiamo Lava La Fare un po' di casino Ah E' una bella ultima Eh del resto Più che altro Mo' che mi faccio Potrei farmi Rely O Liandri forse Eh però Con noi Il Rely è troppo utile Slow di Q Direi che è The God Anche se è un po' più utile Farselo prima Costa pochissimo adesso Un po' più E' nerfato Però costa poco The God Lezzo Quella mi vuole ultare Lo sento No Pantheon no Eh Mi tira una Q Muoio Il veleno Vabbè Nel dubbio Nel dubbio Proprio così End Ce la facciamo Beh in effetti Io faccio un bel po' di danni Però Non credo Proprio No End no Ci avesse avuto Il Nashor Da Leech Bane In un conto Però Con sta build qua Non è il caso Ah C'è anche Zed Ah Non l'avevo visto No Però a finirla Non ci riusciamo So sorry guys Sto pensando A come A ingaggiare Aspettate Il signore Dei bait Ragazzi È lui Date via Vabbè Cazzi vostri Fate quel che volete Hanno Magic resist Un po' Ma Ma Insomma Ha fatto Anche i lati Tutti Ma cos'è Bella Fierick Ben anche a te Bella La Leech Bane La Leech Bane Ma la Leech Bane Ragazzi Era meglio Early Game Ormai non so Cosa farmene Della Leech Bane C'è la mia Q Tire via Mezza vita Ora vi faccio vedere Scusa Zair Devo beccarti di Q Tieni Ecco Ho visto Mezza vita Come avevo detto Quindi Ah Che cose Che ho ucciso Rip me Ho ucciso qualcuno Ragazzi Ho ucciso Sivir Avevo beccato Qualche Tumore Da qualche parte Qualche fungo Vabbè Stalux qua Non meritava mai Di vincere Ma del resto L'ho piccato il main Quindi come faceva GG Perché la brocca è nera Ma la brocca Ragazzi Non è nera Scusatemi Osservate Osservate bene Guardate Vi sembra nera? Vedi che si vede il minion È trasparente E quindi vuol dire Che è verde Come il green screen Meritatissimo Meritatissimo Ragazzi Wither's lords The god Top damage Brava Lux Hai fatto il tuo lavoro Vedi il tuo planer Deve tankare E ha tankato Non credo Non credo sia stata Così Sia andata così Sia andata così Sia andata così